Ɛeslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Mi zedɣeɣ di tmurt, cfiɣ kul yiḍ ɣef lmeɣreb ad iɛeddi ameksa deffir uxxam-nneɣ, ad yerr aquḍar-is, mkul tixsi, kul ikerri ɣer bab-is. Tikwal ttrajun timɣarin d warrac, dɣa mi ara iqerreb uquḍar, mkul yiwen ad iṭṭef tixsi neɣ ikerri-ines, ad t-yawi s axxam. Amek ssnen lxirat gar-asen? Ɛni mačči s ttabaɛa i yesɛa mkul yiwen f uqerruy-is, neɣ imken f tama-s? At uxxam wten-t s lḥenni neɣ sserɣan ccɛer n uglim-is i wakken ara t-ɛeqlen d ayla-nsen i yella. D ttabaɛa yis tettudbaɛ tixsi-nni, iseknen i wiyeḍ anwa tt-imelken. Iḍ-agi ad nmeyyez lǧawab wis rebɛa i win ibɣan ad ifhem acu ara yilin d rrbeḥ fell-as ma yetbeɛ Lmasiḥ. Neḥfeḍ ayagi s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi belli deg Lmasiḥ nesɛa lefdi d lɛafu n ddnubat s idammen-is. Nella d wid yettwaxtaren uqbel lxaliqa n ddunit, ad nili deg-s mebla alumu zdat Ṛebbi. Deg Lmasiḥ, lmumnin-ines ttafen igerrujen n leɛqel d tmusni. Iḍ-agi ad nmeyyez ddeɛwa tis rebɛa belli wid ilan deg Lmasiḥ ttudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus. Tixsi ittudebɛen tessen mi ara d-taweḍ s axxam, ad tt-yules wid i tt-ittabaɛen. Lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, issen tabaɛ-agi d ṭṭmana belli ifda-t Ṛebbi. Issen mi ara d-yuɣal Lmasiḥ amsellek-is, ad t-yawi yid-s ɣer lǧennet. Akken i awen-ɣriɣ seg lina, tabaɛ-agi n Ṛṛuḥ Lqudus d aɛerbun, lwert n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D aseɛdi win izemren ad yini s ttaḥqiq, ssneɣ win s i umneɣ, ḥeqqeɣ deg iman-iw yesɛa tazmert s i ara yejmeɛ lamana-inu alamma d ass-nni. Ṛṛuḥ Lqudus deg wul n win ittufdan s idammen n Lmasiḥ, ittseḥḥiḥ-it ɣef ddnub-nni yettalin deg wul-is lweqt ujerreb. Ittseḥḥiḥ-it ɣef lḥeqq i d-ittqellib Ṛebbi seg warraw-is. D Ṛṛuḥ Lqudus i s-ittaken imiren i lmumen-nni tazmert ad iɣleb ddnub-nni, ittseḥḥiḥ-it belli deg Lmasiḥ ttwaɛfan-as ddnubat-is, iwakken ass aneggaru ur ittili wara maḍi uḥkam fell-as. Ittudbeɛ s Ṛṛuḥ Lqudus. Win ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, tabaɛ Ṛebbi, ḥedd ur izmir ad t-ikkes seg ufus-is. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, ssneɣ uli-inu, uli-inu ssnent-iyi, ula yiwen ur izmir ad ten-ixḍef seg ufus-iw. Win ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus, tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Mi ara d-iban Lmasiḥ ilan d tudert-is, ula d lmumen-nni ad iban yid-s di lɛaḍima-s. Ɣef wayagi, tudert n lmumen iffren deg Lmasiḥ ɣer Ṛebbi d tudert n laman, imi yessen deg kulci Ṛebbi ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, n wid ittusawlen s lqesd-is. Win ilan di lḥala-agi ur yettagad ara, ur yesɛa ccek deg wul-is, tudert-is teffer ɣer Ṛebbi. D Ṛṛuḥ Lqudus i t-iḥeqqeqen f wayagi. Sidna Dawed yessefhem-aɣ-d lmeɛna n tudert-agi mebla lxuf. Yekteb deg Zabur, ay meqqer lǧuda-nni tjemɛeḍ a Ṛebbi i wid i k-ittaggaden. Teffreḍ-ten seddaw udem-ik ɣef wid i ten-ittqahiren. Tmenɛeḍ-ten deg uqidun-ik seg ilsawen i ten-ittawḍen. Lmumen n Sidna Ɛisa iteddun di lemɛacra d Ṛebbi, win ittudebɛen s ttabaɛ Ṛebbi n Ṛṛuḥ Lqudus, ur ittagad la afus, la iles n medden. Tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, ur iḍerru yid-s ayen ur iqebbel ara Ṛebbi. Win ittudebɛen s Ṛṛuḥ Lqudus yesɛa lemɛacra ikemlen d Ṛebbi di taẓallit. Ittwakteb lmumen-nni yesɛa anekcum ɣer Baba-s s Ṛṛuḥ Lqudus, ur yelli ara imiren d aberrani, wala d yiwen n berra n uxxam, lameɛna ittuɣal d yiwen seg wat uxxam Ṛebbi. Yerna lweqt mi ur issin ara lmumen-nni amek ara yessuter Baba-s deg taẓallit, d Ṛṛuḥ Lqudus i t-ittɛawanen, icufeɛ deg-s. Daymi i aɣ-ittḥellil awal Ṛebbi ad neẓẓal mkul lweqt s Ṛṛuḥ. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya Namssid, ɣur-k kan. Amek ara yettwaɛqel win ittabaɛen s ttabaɛ Ṛebbi? Ad d-yerr dima lfakya lɛali deg tikli-ines, s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg wul-is. Ad iḥemmel Ṛebbi s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul, s uxemmem-is irkul. Ad iḥemmel lǧar-is am iman-is. Ayagi ur t-izmir ara weḥd-s. Atmaten-is d lǧiran-is ad ɛeqlen lmumen-nni yesɛa yiwet lmaḥiba fell-asen ur yesɛi ara zik, iṣebber ɣur-sen. Ɣur-s yiwet lḥanna ur nettwaf ara gar wat ddunit. Ulamma xedmen-as ccer, netta yettarra-asen lxir, ɣas ur t-uklalen ara. Wid izedɣen yid-s ad ɛeqlen segmi yuɣal d amasiḥi, zemren ad ttkellen f awal-is, ur yettskiddib, ur ixeddeɛ ara. Yerna jerrben akken izmer ad iṭṭef aqemmuc-is, ur izeɛɛef, ur yergem. Yesɛa tazmert ad ismaḥ i wid i t-iḍelmen. Ur ittzuxxu ara diɣen deg ṭṭbiɛa-ines lɛali, imi yessen ala s tazmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi yellan deg-s i yezmer i wayagi. Tabuqalt iččuren d aman iṣfan, ulac amkan deg-s i wayen yumsen. Akken ma yella lmumen n Sidna Ɛisa ittaǧǧa-s i Ṛṛuḥ Lqudus ad iččar wul-is s lekmal, ulac amkan i cciṭan d lecɣel-is, iteddu diɣen s lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, imi teɛjeb-as tikli-ines. Lmumen-nni yesɛa imiren yiwen n lefṛaḥ ur nettwaf ara deg ddunit, alaxaṭer yessen iɛdel d Ṛebbi, ixeddem lebɣi-ines. Ɣef wayagi yettwakteb: "Ur ttilit ara mebla leɛqel, lameɛna fehmet acu d lebɣi n Ṛebbi, ur sekkret ara s ccrab, alaxaṭer deg-s lefsad, lameɛna ilit teččurem s Ṛṛuḥ Lqudus." Tabuqalt iččuren s waman ad tenɣel, yak? Akken i lmumen iččuren s Ṛṛuḥ Lqudus, isefk-as seg wul-nni iččuren ad ifreq ayen i yufa deg Lmasiḥ s wid i s-d-izzin. Taẓallit-is dayem ad tili: "A Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ ameslek." A Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ ameslek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i, fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. D tidet, ay atmaten d tisetmatin, ma nettkel f Lmasiḥ i leslak-nneɣ, nettudbeɛ s Ṛṛuḥ Lqudus. Nesɛa aɛerbun f lweṛt-nneɣ deg igenwen, lameɛna Ssid-nneɣ yebɣa mačči kan ad nesɛu tudert dayem deg laxert, yebɣa ad aɣ-d-yefk tudert s ṭṭaqa dagi deg ddunit, mačči s lefṛaḥ i aɣ-tettak ddunit s ccehwat-is, lameɛna s lefṛaḥ iṣfan i d-itekken ala seg Ṛebbi iman-is. Ɣef wayagi yessefk-aɣ lemɛacra ikemlen d Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is. Lemɛacra ikemlen tettunefk-as ala i win ittaǧǧan i Ṛṛuḥ Lqudus ad imlek wul-is s lekmal. Kunwi llan d lmumnin n Sidna Ɛisa seg waṭas ayagi, imken tura tellam d imɣaren, ixuṣṣ-awen lefṛaḥ-nni i tesɛam zik, ulamma mazal tumnem s Sidna Ɛisa, tettudebɛem zik s Ṛṛuḥ Lqudus, lameɛna kulci yuɣal messus-it cwiya tura. Meyyzet ulawen-nwen, imken teǧǧam-asen i lxuf d lehmum n ddunit ad ken-ɣelben, imken s wayagi tesḥeznem Ṛṛuḥ Lqudus iqedsen imi ččuren ulawen-nwen s terẓeg d lɣucc. Iqqar-awen iḍ-agi, ttmismaḥet way gar-awen, am akken i awen-iɛfa Ṛebbi deg Lmasiḥ i d-iceggeɛ ad ken-ifdu. Kul terẓeg, kul lɣucc, kul urrif, kul aɛeggeḍ, kul rregma, deg kul tiḥila issefk ad fnun deg-wen, uqbel ara ken-d-yuɣal lefṛeḥ-nni i tesɛam zik. Ṛebbi yettraǧu-ken iḍ-agi ad d-tasem ɣur-s s tuba, alaxaṭer yettwakteb ma nettqir s ddnubat-nneɣ, Ṛebbi d ṣṣadeq d aḥeqqi, ad aɣ-iɛafu, ad aɣ-iṣeffi si lbaṭel akk. Anwa iferḥen ma mačči d win issnen ttwaɛfan-as ddnubat-is, yesɛa lemɛacra ikemlen d Ṛebbi? Ḍekkret yid-i tura s yimeslayen n ttedkira issnen wid iḥemmlen Sidna Ɛisa seg waṭas ayagi. Rret imeslayen-agi n taẓallit seg wulawen-nwen. Kkes irkul ayen illan, kul-iw ay amsellek, mkul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ. Kečč iqqaren acu yellan d rrbeḥ fell-i deg ubrid n Lmasiḥ, ɛni teqqareḍ akka lxaṭer tɛeqleḍ txuṣṣeḍ kra neɣ kra deg ddunit-ik? Nekni iqeblen Lmasiḥ d ameslak-nneɣ seg waṭas ayagi, nufa deg-s ayen neḥwaǧ i tudert-nneɣ dagi, lakk i win i aɣ-ittrajun akkin lmut. Yettwakteb ayen njerreb nekni, belli deg Lmasiḥ tezdeɣ akk lkamel n Ṛebbi. Nesɛa kulci deg-s ilan d aqerruy mkul lɛalama d tazmert. Ɛni ur tebɣam ara ula d kunwi iḍ-agi ad tafem deg Lmasiḥ lefdi d leɛfu n ddnubat-nwen? Tabaɛa n Ṛṛuḥ Lqudus ara iḥeqqeqen anekcum-nwen ɣer ṛṛeḥma-ines, lakked igerrujen n leɛqel d tmusni, akken teslam ccher-agi merra. Ur ttrajut ara azekka, qeblet Lmasiḥ tura d ameslak-nwen, ur ken-ittaǧǧa ara. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Ameksa lɛali, Le Bon Berger, d isem yiwet tektabt isfehmen s lmital ara nefhem akk acu ɣef i d-yusa Lmasiḥ ɣer ddunit. Nella akk am wulli, neḥwaǧ akk win ara ɣ-irafqen deg ubrid ilhan. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-nni s tefransist, taqbaylit neɣ s taɛrabt, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ tektabt-nni Le Bon Berger. Ur ttut ara lɛelwan-nwen i lǧawab. Azul fell-awen, ay atmaten d tisetmatin, ad awen-ibarek Rebbi. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, illan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, yerṣant wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. Iǧehhed umeksa-nneɣ, ur yezmir ḥedd ad t-ineɣ. Yasmi yeẓdem fell-as wezrem, yas-it udem ɣer wudem. Yemneɛ-aɣ-d akk s lhiba, yewwi fell-as leɛquba. Lmaḥi ibbas imeqqret, acḥal ɛziz. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, yebɣa ad ɣ-ibarek, yettak lɛafiya d sser, Kul ass ara ɣur-s nedder, kul ass ara ɣur-s nedder.